vicomte de Foucault. Lorsque vous empoignâtes les leçons manuels de vos mères vergnates, comme l'océan beau qu'entre ça et l'Etna, le peuple tout entier s'émut et frissonna. On vit, sombre lueur, poindre 1830. L'antique royauté, fière et récalcitrante, chancela sur son trône, et dans ce noir moment, on sentit commencer ce vaste écroulement. Et ces rois, qu'on punit d'oser toucher un homme, étaient grands, et mêlés à notre histoire en somme. Ils avaient derrière eux des siècles éblouis. Henri IV écoutera, Damiette et Saint-Louis. Aujourd'hui, dans Paris, un prince de la pègre, un pied plat, copié en Faustin, singe d'un nègre, plus faux qu'Ali Pacha, plus cruel que Rosa, fourre en prison la loi, mais la gloire à Mazas, chasse l'honneur, le droit, et probité punie. Orateur, généraux, représentant, génie, le meilleur serviteur du siècle et de l'État, et c'est tout. Mais le peuple, après cet attentat, souffloté 1000 fois sur ses faces illustres, va voir de l'Élysée étinceler l'illustre, ne sent rien sur sa joue, et contemple César. Lui, souverain, il suit en esclave le char. Il regarde danser dans le Louvre les maîtres, ces immondes faisant vis-à-vis à ses traîtres, la fraude en grand habit, le meurtre en apparat, et le ventre berger près du ventre Murat. On dit, vivons, adieu grandeur, gloire, espérance, comme si, dans ce monde, le peuple appelé France, alors qu'il n'est plus libre, était encore vivant. On boit, on mange, on dort, on agite et l'on vend, et l'on vote, en riant des doubles fonds de l'urne, et pendant ce temps-là, ce gredin taciturne, ce chacal à sang froid, ce corse hollandais, étale, front d'airain, son crime sous le dais. Gorge d'or et de vin, sa bande scélérate, s'accoude sur la nappe, et couvant, noir pirate, son guet-apens français, son guet-apens romain, mâche son cure-dent taché de sang humain.